Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Ruáingga Faruk, alhamdulillah. Aijja dase 2020, noya bosóror din, mashallah, beci beci cúkuriya. Toi onora ken asó, gom asó buli acá ummid gorí, alhamdulillah. Aijja dase beci ekkán dhoóñr din, noya bosóror din, alhamdulillah, aijja bosór cúru, noya bosóror cúru. Toi yíanolla buli onorár muúntu aiyóre kissú hotábattá hoiyúm, incállah. Toi acá gorír fúniba, bidiyó ekká lamba óileyo fúniba, alhamdulillah. Toi añára zedún niki 2012, 2013, 2014, 15, 16, 17, 18, 19 guzori giyói, 20 aigiyói, alhamdulillah. Toi añára zeddúr niki fisór mehénnot ókkol goijjí, fisór guzori giyói de zeddúr mehénnot ókkol onorá dua borhot gorá báiye, alhamdulillah. Allah taalar behénta cúkuriya, Allah ida asé, ódode noya bosóror mazé dase ar motto onorár fúañti cámil goijjé, alhamdulillah. Allah ida asé bosór ibá cóu cúndor rakíbo buli dase añára bekkúne acá de ummid gorí, mashallah, beci beci cúkuriya. Toi main cic óiye de ze zendilla hobo houk goi, Allar mazé dase noya bosóror din bekkúne dua goríba, Allah dase añárálla buli rahámot goijjé, añárálla buli dase Allah taala rahám korom goríyore dase añáráre noya bosór ibá cúruwat, incállah. Beci beci ekkán noya bosór aiccé de tolla buli beci kúcir din. Toi añára bekkúne dua gorim, añárar zedún niki Rohingya mozlum masum ókkol begór ógiyoi, beforda ógiyoi. Toi añára bekkún ínolla buli dua gorim, incállah. Zedún añárar báiyain murubbi ókkol, añárar dustó ókkol, añárar bura bura murubbi ókkol, juan juan báiyain. Toi añára bekkúne tarálla buli mehénnot ma fori tákiyum, incállah. E bosóror mazé yó incállah ze zeddúr fare héddúr, zeçé zeçé gorá foré héçe héçe incállah, ze zeddúr zane. Uggwá hotá añára zeddúr zanir héddúr añára yó ódode becar hom gorír. Toi onorá yó zettóran zano héttóran añárar koumolla buli abas tuliba, añárar koumolla buli ekka cánti hotábattá hoiba, buztut diba. Toi noya bosóror din aijjalóti cúru, alhamdulillah. Toi Allar mazé dase bekkúnore cóu cúndor goríyore ze ziyót asé yían rakíbolla buli toufik nosib formok. Toi háir cúkuriya, dua gorim beci beci. Añí main hotá hoitó saiyum, uán buli hoilé, ze niki ziyán goré, yían hámaka zodi goríyore zodi adot táke hoilé, hámaka yían gorá foré, yían no gorí no fare. Toi háraf uggwá gom uggwá ze ziyán goríyore adot táke, yían hámaka gorá foré. Kiyólla gorá foré de, yían adot óigiyoi de tolla. Toi añára íntu bodoli bim de ki main cic, hárafi goijjí, koumor muúntu aiyóre, maf zuz saiyóre, añára ken gorim? Gom ói zaiyum, gom óibolla buli dua gorim, incállah. Nize yó gom óibolla buli kucíc gorim. Toi añára to bout gorí félaiyi, háraf goillé goijjí, gom goillé goijjí. Toi guzori giyé de zobanar mazé bout gorí félaiyi. Allar mazé noya bosór ammotto aiyé, Allar mazé diyé. Toi e bosór ibár mazé dase añára ki goríyum, añára dase ettefakor sáte gorí solim, incállah. Ettefakor rosí hóde hénnan beci zorulotor cic. Eén zorulotor cic, zetúnor mazé zibáye solibó, zibáye háñçibó, zibáye goríbou, zibáye foribó, zibáye hoibó, híbaye buzibó kissú. Aññí goijjílam de hín ki hóraf goijjílam, aññí goijjílam de hín ki burai goijjílam, aññí goijjílam de hín ki arzonor bálai foóñsce, bálai foóñsenne, bálai ónne, híyan saibá. Yían sai baade ki goríba? Nizoré nize bodolto mone hoilé ehón 1 sekendor bútore bodoli gele, bodoli félai zai fare. Añáttu zodi bodolto mone no hoór hoilé óde óde furani adot uba tái zaibi. Ibáre hoó de adot. Toi macállah, cúkuriya, bout báiyain de hoór, endilla endilla hotá, añárar hálot tán keén óibo? Añára decót zai fariyum né? Añárar decót cánti óibo né? Incáallah, añára zodi mehénnot gorí de óile, añárar dec añára hámaka faiyum, yían añárar wotón, yían añárar kún, Yían añárar foidaic, yían añárar zormo, yíanor mazé añára foidaici, yíanor mazé añára zonom óiyi, añárar dada, dadi, nana, nani, addada, faddada, sób zedún asé bekkún añárar héçiyar. Añára honó oinno decítta no. Añáráre oinno decítta banaitó saileyó añára nize baze honó kobul nogorír de nogorír, aró sár mottúno aró nogorír, incállah. Incállah añárar decór mazé añára hámaka zaiyum de. Iín añárar gorónor moksúd ki? Aiyédde zomana ibár mazé Allar hókum, Allar mazé zodi añára zodi loi zagói, añárar nati futi cúti ókkol aibó de, hítara añárar itihas ókkol saibó. Añárar dadaye ki hoil, añárar nanaye ki hoil, añárar dhoóñr nanaye ki hoil, añárar dhoóñr dadaye ki hoil, añárar foddadaye ki hoil, ítara itihas ókkol saibó. Itihas ókkol sailé furussat tará ki gorí félai zagói, buzí félai faribó de ki, yían añárar dec accíl de ói. Eén hoiyóre tará añárar itihas ókkol sai saiyóre ibirot hásil gorí faribó. Yíanolla buli intanetor mazé aiyón beci bála, zattú zeddúr nolej asé, zattú zeddúr aidiya asé, zattú zeddúr akól asé, zattú zeddúr elóm asé, héddur loiyóre intanetor mazé aiyón, yían honó burai cic no, yían ekkán koumolla ekkán bálai cic. Allar mazé zodi añára zodi loi zagói yó, aiyédde nosole híbaye de asé añáráre yadgiri goríbo. Kiyá? Ehón zomana zete óto fórikkán nano zargói. Fórikkán nano zargói de kiyólla hoilé, teknoloji hoóde hénnan zete óto bari zargói. Age botongor mobail accíl, yar age to mobail tobail kissú no accíl, tarfore eskrinor uore aigiyói, tecor uore aigiyói. Toi iínor mazé asé, zete óto teknoloji beci bari zargói, zete óto femes ói zargói, duniyait beci torki ói zargói. Kiyólla híin? Allar mazé elóm diyé, elómor zoriya, nize baze mehénnot gorér, elóm foribálla, elóm fori baade de asé, hone ki gorí faro, yíanor mazé zodi takid gorér de óile, Allar mazé híba, yían íbare goríbálla buli mouka de. Uggwá hotá, añí fonná forir de óile, añáre fonná foribálla buli Allar mazé mouka dibo añáre. Añí zodi fonná no fori sur gorir de óileyó, añáre sur goríbálla mouka dibo. Lekin hosúri añár. Kiyólla añí gomman no gorí, añí hórafan gorí de tolla, lekin dóra óre. Háir cúkuriya. Te añára zedún niki maa boináin ókkol decór bútore asó, decór baáre asó, ar Bangladecór mazé, kemor mazé asó, ar de asé oinno oinno decór mazé asó. Beci beci cúkuriya onorár. Onorá de asé, añáráre de asé, añárar cenel ibáre de asé, Rohingya Farukor cenel ibáre de asé, beci beci saport goijjó. Zedún viewers ókkol asó, ar zedún niki subscriber ókkol asó, onorár beci beci cúkuriya. Toi cúkuriya hondilla gorí hoitám, dilor sáte hoidde cúkuriya. Kiyólla ezzone ezzone saport gorón mani yían ekkán dhoóñr ekkán hotá. Añár dilor bútottu añí ki hoiyúm, añí añáttu dú nolejor mazé no aiyér, añár demakottu dú no aiyér. Híndilla ekkán cúkuriya zanaibólla sair. Toi guzori giyé ze zomanar mazé, fisór bosór, zedún niki 4-5 bosór fán, 4-5 bosór óiye cenel ibá kúli de. Toi YouTube cenel ibá kúli de 4-5 bosór óiye, macállah, beci beci cúkuriya, onorá zeddúr saport gorí aiyór, héddur ageyó baraibólla buli kucíc goríba. Há, ér bútore manúic hodún de asé, ki asé wa? Íba gom no, íbare saport no goijjó, íba endilla, íba endilla, ín kessú hono, ín bekkún nizor dilor hotá. Bazi ókkol, báiyain ókkol, bóinain ókkol, ma ókkol, ín bekkún nizor dilor hotá. Ze ze niyot goré, hé niyot Allah zorur kobul goré. Añí ekkán endilla ekkán Allar loi wada goijjí de, añár koumoré zulum gorédde ottór mazé, añáttu internet no accíl, añáttu mobail no accíl, añáttu laptop no accíl, añáttu computer no accíl, kessú no accíl. Añí mone mone báffi de, añí hoidde koumolla buli hondilla zulum gorér, íba añár ma no né, íba añár bóin no né, íba añár baf no né, íba añár masum no né. Beguná, guná nái, keéngorí haitté, keéngorí maijjé, keéngorí zolaiyé, keéngorí furai de félaiyé. Iín eçé dilor mazé raká foribó. Añí zudi e koumor zudi nosol óidde óile, añáttu iín dilor mazé raká foribó. Zola foribó, gar keñcór dó uo za foribó. Gar keñcór dó uo za foribó añáttu. Toi añáttu zehón internet no accíl, mobail no accíl, laptop no accíl, computer no accíl, eén ottór mazé kessú no zaintam. Bos deikkí, ar zontu sair dekír, añí mone mone gorír de, añí eggúa mobail keéngorí loiyum de, añí eggúa laptop keéngorí loiyum de, añí eggúa computer keéngorí loiyum de, añí keéngorí cíkiyum de, mobail keéngorí sola de, laptop keéngorí sola de, computer keéngorí sola de, ín bekkún cíkiyum. Allar mazé ódode, becar homot ódode cíka báiye, macállah. tura elóm tura gorí fora bái, decór bútore to fori no fari de no fari. Decór bútore añára dui kelas fonna foijjí. Añárar uggwá ustad asé, nam no loi, alhamdulillah, bicí bála. Toi íbar loi ere ek hotá hoi. Toi aró e decór mazé aiyóre bout añárar ustad ókkol asé, fonna foijjílam, private foijjílam, macállah, ínte kessú cíkki, cíki baade asé, video keéngorí bana hín cíkki, tarfore video banaiyóre de asé edit keéngorí goré hín cíkki, cíki baade añáttu dilor mazé uán hóf asé de ki añár koumolla buli añí de asé ki gorí faijjum hoódde hénnan añáttu dilor mazé asé. Incállah, ze zendilla goríbo gorók goi, añí hámaka gorat tákim incállah. Onora zettór añáre support gorí aiccó, zendilla añáre follow gorí aiccó, zendilla gorí bála goríyóre subscribe gorór, añí internetor mazé aiyír. Uggwá uggwá zodi like goríba de yían añáttu bicí bicí kúci lage. Añí uán no sai de ki, añí nam faiyum, añí giya gorí faijjum, añár famous ói zaiyum, añí yían no sai. Añí sai de ki, uggwá uggwá like goillé, añár dilor mazé kúci, muntu muntu aiyóre aró hotá hotá hoitó mone hoó. Buijjó né ziya? Toi iínor mazé añára bekkúne ettefak óibolla buli kucíc goríyum. Toi añára honó age honó iín honó no zaintam. Mobile keéngorí sola, laptop keéngorí sola, computer keéngorí sola, iín honó no zaintam. Bekkún cíkonor dorhar, knowledge. Demak tákile ói aste aste cíki zai fare. Cúkuriya, jazakumullah khair, bout hotábattá hoi félaiyi. Aijja noiya bosóror din hísafe aijja de asé, añí onoráre kissú hotá hoiyí, incállah. Onorá ze zettóran faro ettóran hámaka añárar koumolla buli abas tuliba. Zodi cehera dahái di no faror, muk dahái di no faror, lekíba, lekí no zanor, audio voice goríba. Voice gorí baade koumolla buli abas diba. Yián añárar dec, yián añárar kún, yián añárar woton. Añárar wotonolla buli añára bout kissú gorí farim. Añár wotonolla buli añí bout kissú gorí farim. Bout kissú hondilla óile añí wotonolla buli guzori farim, añí wotonolla buli hañdi farim. Lekin don no don Allar hátor hotá. Añára honó góror mazé honó boi táile, neçi táile, Allaye honó sal siri gólai no dibo. Zamana íba guzori giyói. Sal siri dibo de, híba zamana íba guzori giyói. Toi alhamdulillah, cúkuriya, Allah taalar behénta cúkuriya. Yar baade asé onorá zedún niki añár viewers ókkol asó, subscriber ókkol asó, ar añáre like goródde, follow goródde, share goródde, báiyain, bicí bicí cúkuriya. Hár ekzonor hañsé video nam foóñsai diba, ar añár torfóttu ekkán request, honó uggwá maincóre zodi bálai gorí no faror en hoilé burai no goríba. Main hotá yián, ze honó uggwá maincóre, ze honó uggwá insanore, ze honó uggwá maincóre bálai gorí no faror en hoilé burai gán no goríba. Insan hodin bekkún báiyain, bóinain. Añárar decor mazé ziyán mosola asé, yián óilde sorkari mosola. Incállah, añára sorkarottú, Bormar governmentottú hámaka yián añárar dec yián añárare hámaka louthai diya foribó, añárare hámaka mani loi za foribó, añára no loi no faribó, añára zetokkal no lo, etokkal fán añára ki gorat tákim? Zalat tákim ítarare. Zala furat tákim añára. Buijjó né ziya? Hár cúkuriya, hotá bicí hoi félaiyi. Añár zedún niki aijja noiya bosóror din hísafe aijja de asé añí onorár muúntu aiyóre kissú hotábattá hoiyí, zani kedde no zani, yián no aiyér. Zattú zendilla endilla hoiddúa. Zattú zendilla knowledge ókkol asé, zattú zendilla demakor mazé asé, lekin burai gán no, bálai torofor gán. Toi hár cúkuriya, dua goríba incállah. Allar mazé asé onorá de añáre jaza háir formok, toufik nosib formok. Arekkán hotá táki, yar agottú añí zedún niki video ókkol de upload goijjí, hér bútore kissú kissú video de asé añárar koumolla buli faida óde endilla video ókkol asé. Foila first ibar mazé part 1 waz, bicí bála waz, añí I button or mazé diyum, I button or mazé onorá ki gorí faribá, sai faribá. I button or mazé click goillé mottor video faiba. Dusra part, I button or mazé añí ódode I button ot diyum, yai faiba, 2 lomboror part. 3 lomboror part, ódode I button or mazé diyum, I button or mazé cúndor gorí sai faribá. No sóde óile ar video r mazé, last video r mazé añí video lagai diyum, toi cúndor gorí sai faribá. No fúno de ítara, no fo de ítara, ar no só de ítara, hámaka saiba. Toi ar de asé, ar añárar gura gura, añárar bái baindor, bóinaindor dua de asé, háfes fuaindor kerat asé, ar uggúa tarana asé, uggúa kerat, uggúa tarana, Incállah añí onoráre yó íba yó añí aníyore dim incállah. Onorá saiba, kúci goríba, uggúa like goríba, share goríba, ar subscribe goittó no búliba Rohingya Faruk channel ore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.